Hola a todos y bienvenidos de nuevo a nuestro canal. Espero que estén muy bien y listos para sumergirse en un tema que estoy segura va a resonar con muchos de ustedes, especialmente si son fans de las series turcas. Hoy vamos a hacer un viaje musical, uno que nos llevará a explorar qué canción podría definir perfectamente la conexión, la química y la historia de dos personajes que han cautivado nuestros corazones, Kerem y Hande. Sí, sé que suena un poco específico, pero créanme, hay mucha tela para cortar y muchas melodías que se nos vienen a la mente cuando pensamos en ellos. Así que si alguna vez se han preguntado qué banda sonora le pondrían a su relación, o simplemente disfrutan de desglosar la magia de sus interacciones a través de la música, este vídeo es para ustedes. Y antes de que nos sumerjamos de lleno en esta aventura musical, si aún no lo han hecho, les invito de corazón a que se suscriban a nuestro canal. Es completamente gratis y nos ayudan muchísimo a seguir trayéndoles contenido que sabemos que les encanta. Además, así se enterarán de todos nuestros próximos vídeos, y no se perderán nada de lo que preparamos con tanto cariño. Entonces, ¿qué canción les suena a Kerem y Hande juntos? Esta pregunta a primera vista podría parecer un poco abstracta, pero para quienes hemos seguido sus historias, ya sea en la pantalla chica o en nuestras mentes, la respuesta evoca una mezcla de emociones, de momentos icónicos y de una conexión que trasciende las palabras. Pensar en ellos es pensar en esa chispa inicial, en la tensión que se palpa en el aire, en los silencios cargados de significado, en las risas compartidas y, por supuesto, en los momentos de conflicto que, lejos de separarlos, a menudo los acercan más. No se trata de una sola canción, sino de una banda sonora completa, un álbum que narra su evolución, sus altibajos y esa atracción innegable que los une. Cuando pensamos en Kerem y Hande, lo primero que me viene a la mente es esa sensación de química pura. Es algo que se percibe casi de inmediato, esa electricidad que salta entre dos personas cuando sus miradas se cruzan, cuando sus gestos se sincronizan, cuando hasta el más mínimo roce parece cargado de intención. Para capturar esa fase inicial, esa atracción magnética que surge casi sin querer, me imagino una canción con un ritmo un poco acelerado, pero a la vez suave, con una melodía que te envuelve y te hace sentir esa anticipación. Piensen en algo como Perfect de Ed Sheeran, pero quizás con un toque más moderno, algo que tenga esa vibra de esto podría ser el comienzo de algo grande. O quizás algo de lo-funk como When We Get Married, que tiene esa dulzura y esa sensación de descubrimiento. La clave aquí es esa sensación de que, de repente, el mundo se detiene un poco cuando ellos están cerca, y todo lo demás pasa a un segundo plano. Es esa fase en la que las miradas lo dicen todo, en la que un simple apretón de manos puede sentirse como una descarga eléctrica. Pero la relación de Kerem y Hande, como la de muchos de nosotros, no es solo dulzura y mariposas en el estómago. También hay momentos de duda, de conflicto, de esa tensión que surge de las diferencias, de las inseguridades, de las circunstancias externas. Para esos momentos necesitamos una canción que refleje esa lucha interna, esa indecisión, pero que al mismo tiempo tenga un trasfondo de esperanza, de que a pesar de todo, el sentimiento está ahí. Aquí podríamos pensar en algo un poco más melancólico, pero con fuerza. Quizás algo como The Scientist de Coldplay, que habla de querer volver atrás y entender las cosas, de esa retrospectiva que a menudo acompaña a los desacuerdos. O tal vez algo que evoca esa batalla interna, esa lucha por comprender al otro y a uno mismo, como Fix You también de Coldplay. Esas canciones que te hacen sentir que aunque las cosas se pongan difíciles, hay una fuerza subyacente que los impulsa a seguir adelante, a intentar entenderse, a buscar una solución. Es esa etapa donde las palabras a veces no alcanzan y las emociones están a flor de piel. Y luego están esos momentos de reconciliación, esos instantes en los que, después de una discusión, después de un malentendido, vuelven a encontrarse y la chispa se reaviva con más fuerza. Esas escenas que nos dejan con el corazón en un puño y la sonrisa en la cara al mismo tiempo. Para esto, necesitamos una canción que sea épica pero íntima. Algo que tenga esa potencia emocional que te eriza la piel. Piensen en A Thousand Years de Christina Perri. Esa canción tiene una dulzura, una profundidad y una promesa de amor eterno que encaja perfectamente con esos momentos de redescubrimiento, de reafirmación de sus sentimientos. O quizás algo un poco más rockero, pero con esa carga emocional, como With or Without You de U2. Esa canción, a pesar de su título, habla de esa dependencia emocional, de esa necesidad de tener al otro presente, incluso en medio de la distancia o el conflicto. Es ese momento en el que se dan cuenta de que pase lo que pase, no pueden imaginarse la vida sin el otro.
Pero no podemos olvidar las canciones que marcan su historia de una forma más explícita, esas melodías que acompañan sus momentos más memorables, sus declaraciones de amor, sus besos icónicos. Si tuviera que elegir una canción que encapsule esa energía vibrante y esa pasión desenfrenada que a menudo los caracteriza, me inclinaría por algo con un ritmo pop pegadizo, pero con una letra que hable de esa conexión única. Algo como Thinking Out Loud de Ed Sheeran, que habla de un amor que perdura con el tiempo, pero que también tiene esa frescura y esa alegría. O quizás algo más animado que refleje esa complicidad y ese juego entre ellos, como Shut Up and Dance de Walk the Moon. Esa canción tiene esa energía contagiosa, esa invitación a dejarse llevar por el momento y por la persona que tienes al lado. Es la banda sonora de esos momentos en los que se sienten invencibles, en los que todo parece posible. Y luego está esa otra faceta de su relación, la vulnerabilidad. Esos instantes en los que bajan la guardia, en los que se muestran tal como son, con sus miedos y sus inseguridades. Para esos momentos necesitamos una canción que sea tierna, honesta y que transmita esa sensación de refugio mutuo. Aquí me vienen a la mente baladas que llegan directo al alma. Algo como I Love Me de John Legend. Esa canción es una oda a la aceptación total del otro con todas sus imperfecciones. Es una declaración de amor incondicional, de amar a alguien por completo, tanto en sus luces como en sus sombras. O quizás algo más suave y melódico, que evoca esa sensación de seguridad y de paz que encuentran el uno en el otro, como Make You Feel My Love de Adele. Esa canción es la personificación de ese apoyo incondicional, de ese compromiso de estar ahí para el otro sin importar qué. Si pensamos en su conexión de una manera más abstracta, como una fuerza imparable, como algo que está destinado a ser, podríamos buscar canciones que hablen de destino, de almas gemelas, de esa conexión kármica. Una canción que tiene esa vibra mística y poderosa es Ruelle, Game of Love. Tiene esa fuerza, esa intensidad y esa sensación de que están jugando un juego que solo ellos entienden, un juego de amor y destino. O quizás algo que evoca esa inevitabilidad, esa sensación de que estaban destinados a encontrarse, como a Sky Full of Stars de Coldplay. Esa canción es pura euforia, es la sensación de haber encontrado a la persona que ilumina tu mundo, que lo hace vibrar de una manera que nunca antes habías experimentado. Es la canción de la revelación, del momento en que te das cuenta de que tu vida ha cambiado para siempre. Ahora, si nos ponemos un poco más creativos y pensamos en una canción que represente la evolución de su relación, esa montaña rusa de emociones que viven, podríamos imaginar un medley, una canción que tenga diferentes secciones que representen las distintas etapas. Pero si tuviéramos que elegir una sola canción que, de alguna manera, condense toda esa complejidad, que tenga altibajos, momentos de ternura y de pasión, que sea a la vez épica y personal, yo me inclinaría por algo que tenga esa dualidad. Quizás una canción que empiece suave y vaya creciendo en intensidad, que tenga momentos de calma y luego explote en emociones. Algo como The Sound of Silence en una versión más moderna y con un toque de rock, donde la introspección se mezcla con la fuerza. O quizás algo más cercano a las bandas sonoras de películas románticas épicas, que saben cómo construir la tensión y luego liberarla de una manera explosiva. Pensemos en las bandas sonoras de películas como La La Land o Titanic, que saben cómo acompañar la historia de amor con música que te transporta. Y si tuviera que pensar en una canción específica que capture esa dualidad de la que hablo, esa mezcla de inocencia y pasión, de vulnerabilidad y fuerza, de conflictos y reconciliaciones, me inclinaría por algo que tenga esa versatilidad. Piensen en una canción que empiece con una melodía suave y melancólica, que te haga sentir la intimidad, pero que luego vaya creciendo en ritmo e intensidad, con un estribillo potente que hable de la fuerza de su unión. Algo así como Runaway Train de Soul Asylum, pero con un enfoque más romántico y menos trágico, donde la Runaway Train sea la pasión que los arrastra, pero de una manera positiva. O quizás algo que tenga esa narrativa, que te cuente una historia a través de la música. Entonces, en resumen, ¿qué canción le suena a Kerem y Ande juntos? La respuesta, como hemos visto, es compleja y multifacética. No hay una única melodía que lo capture todo, sino un conjunto de canciones que representan las diferentes etapas de su relación, la atracción inicial, los conflictos y dudas, las reconciliaciones apasionadas, los momentos de vulnerabilidad y la fuerza inquebrantable de su conexión. Desde la dulzura de Perfect hasta la épica de A Thousand Years, pasando por la introspección de The Scientist y la euforia de A Sky Full of Stars,
Su banda sonora es un reflejo de la complejidad y la belleza de un amor que ha sabido trascender la pantalla. Muchísimas gracias por acompañarnos en este viaje musical a través de la historia de Kerem y Ande. Espero que hayan disfrutado de este análisis, y que les haya inspirado a pensar en sus propias canciones favoritas para estos personajes. Me encantaría saber qué canciones se les vienen a la mente a ustedes cuando piensan en ellos. ¿Hay alguna melodía que sientan que los representa perfectamente? Déjenme sus sugerencias en la sección de comentarios, realmente me encanta leer sus opiniones y me ayuda un montón a seguir creando contenido. Y si les ha gustado este vídeo, por favor, no olviden darle un gran like, compartirlo con sus amigos y, por supuesto, si aún no lo han hecho, suscríbanse al canal para no perderse ninguno de nuestros próximos vídeos. Nos vemos en el próximo. Adiós.